Ini dia Raja Keyboard Gaming TKL cuma 500 ribuan. Kenalin nih Keyboard Gaming TKL Max with 87 RGB. Desainnya compact ditambah side panel RGB yang bikin keyboard ini makin kelihatan menarik banget guys. Fiturnya juga nggak perlu diraguin ya. Max with 87 punya fitur All Key anti ghosting, cocok banget buat lo yang mau sacet-sacet pas ngetik atau main game. Lo juga bisa pilih nih switch keyboardnya. Ada blue switch atau red switch. Buat modif juga oke banget ya, karena Max with 87 RGB udah punya hot swap universal. Jadi lo bisa bebas ganti-ganti switch sesuka lo nih. Nah ini nih yang gak kalah penting. Build quality-nya bro, gak kaleng-kaleng. Nih coba aja nih, kuat banget kan? Dan yang paling penting harganya cuma 500 ribuan. Keyboard Funtech yang satu ini emang definisinya worth it banget.